All Party Hills Leaders Conference, Borjan Constituency Committee lapen CPIML asong atum pen solar project cancel det aputhak kachehok alamthe chepaklangpon. Lasonsi Vosik niphai isi, lakha ingkoi ra isi, Borjan Constituency Hidipi All Party Hills Leaders Conference asai hem along APHLC lapen CPIML asong pen pherangke amei phaponsi Borjan along solar panel kepangniji ke cancel aputhak kachehok alamthe chepaklangpon lapen BJP atum keklem kedam kechokche aputhak ta ningjepon. Labangso pherangke amei along All Party Hills Leaders Conference Tiripi Law Secretary Samson Teron, Bokajan LAC in charge Bongpo Kathar, APHLC Borjan CC amaiphu Riso Teron, chunbang Mensing Timung, CPIML Borjan Area Committee in charge Kensing Kramsa, APHLC Women Wings lapen party klemrapet atum chetongdun. Tapi what? Isivet a party pen ke agreement atum chetok un-e dei. Non APDCL dolo, ADB atum dolo, lapen public lo council atum. Party kethom kedo. Lasi non abangke Borjan arat ta lulelo, lapen jasemet APHLC pen karjapdun thip apot, APHLC a leaders atum aphan chorong tung, akhei Sir J I Kathar, IAS retired, lapen adunthu Bikram Hanse aphan chorong tung, lapen Pranab Dole, alangli tame social activist, alangli ilitum akhei aphan nangchinghon dun pen apot, Kaziranga ap pen an kehelo sitame dak vang pen nangche-fight dun apot, lapen alanglitum Italy dunlo hadak General Conference along, lapen haladak tame labangso memorandum sita pi pajir dunlo. A director aphanlo, country director aphanlo, Japanese pi aphan. Lasi alangtum tame itum kaningri ase, nangarjudun, nangkarjudun pen labangso pa-withdraw det ke ADB abitung atum anta choro parpiklo. Lasi non neli kepaklang dam-oji pu kavelo, sitame Borjan arat atum aphan isi ning arong abirta lo lake, nanglitum alongle keduk det keboi det alongle abangke non abangke damdelo latum abangke. Ponti pelo. Non abangke ADB pen sepan poncheklo lapen cancel detlo. Song bom angbong. Lasi non sitame nelitum abangke laso a solar project pini an abangke ladak abang klanglo je, ladak abang abangke totally reject elo lapen pipelo pu abang. Laso paklang pon thek apot ke laso team J I Kathar lapen ke alangli IPP atum Rayan Timung pen chenglok, ladak Samson Teron, Riso Teron pen chenglok, kadokave APHLC ladak Borjan along chesong rapet, klem rapet lapen CPIML a team atum aphan lapen ke dak youth wing atum do la, ladak APHLC atum sitame lapen women wing atum sitame do, lapen dak chesong rapet kadokave atum sitame laso kachesong pen ale kelong abangke nelitum CPIML ahin atum ke ining aronglo lapen laso team atum ansose Borjan arat along akesung abang nangcherapdun tha lapen laso kacherap rap raji aphan abangke nelitum ahin pen tame la abangke ining ingsamlo lapen latum aphan chorolo. Lasi laso along abangke okor rat det le kesungji kali, la abangke ladak abangke rong amentu pen phi akurun phu akurun kedo rapet atum arong an tame dak abangke rong ingkoi ra kethom phli ladak arong abangke alanglitum abangke choklem chodam alongle abangke damdelo pusi nelitum abangke ning thelo lapen laso arong abang bosai nangpo siat nangpo pusi nelitum mathasi chesong vanglo. Lasi pragak atum press meet kevang theklonglo je ladak ke Greater Nagaland parlo det tahai. Lasonsi paklang pragak atum abangke seta lake state, Nagaland state ta isi boundary do, laso boundary pen angtan ke latum ta kunu pade vangve. Dak Borjan constituency pen itum la chesong nangkok lake nelitum APHLC a party lapen J I Kathar kejapon a party mesen apotsi nelitum ke longri longpat labangso kejor atum abangke nelitum abangke lason kechedon un. Lake aron ateng pen besar adai do lake. Athema edet jongsi avedet pulo tangte itum nalo kedo. Itum edet kachepalongji aphan sungkrung. Kota itum non council kachelonglo lapen autonomous council kachelonglo lapen autonomous district kachelonglo. Lake ilitum ibhai ko mesen mesi itum kachelong un. Te itum council ke lake det kachari atum ke lake, CM ke lake det kachari abanglo, EM atum ta det kachari abanglo. Alangtum asimi ketang do ke. Latum constitution aron la council kachari ahut ta, la songbidhan pen langsi alangtum simi kedeng atum do. Det chari pon pamepo pusi alangtum ke lapusonsi kedeng ponlo ke, tangte haidet pen ote, haidet pen ote. Tangte non pi apot itum rat alongle nangchijor pi panghu-et, lapen itum arat alongle itum aphan ijor pi panghu-et ko chokchelo lake. Lake alangtum si adai lo lake. Lake solar project ke nonsi nangtum nangpaklang chot. Nelitum dak ke solar project prung dur, Borjan along abangke. Seta laso alongle kerai abang komatlo tangte. nelitum aphusar, nelitum aphisar atum ha kecheng cheng aningkan puruk puruk pen, ningkan pharo ningkan hajar pu alam kali, lake puruk pen. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.